Ile suafa marumalo le tatoli o Yesu Keriso. E toe whatalo whatu, ma toe ofo whatu, le pa ia, ma le mamalo le tato atunu nei tai ao. Ia ai mese fo i o paanga o wofo i mai masani lunga le tato purkalame. Ia ole toso, ngane o le tato mata upu peo nat ua mai ai le lua mai aso talwai. Ai ole au tū lava ole mata upu peo na tato tala noina. O le whaoletanga ua tāpena ina, o le whaoletanga ato toa. Ua saunia e le tua mo le lalurangi. Te aola nei ai, o whalawhatu ma whatalo whatu, e lava se vaenga o le lalurangi, ma so se vaenga o le kilope o lo e maua mai e le tātou purukalamele nei. Ia e whatalo whatu ia te oe le suafa manu ma lo Yesu Keriso, ma lo a fua ai lawa o maua, ma lo le soifua mnuia, ma lo le soifua ma lo fo ile le tawata ma lo fo ile soifua mnuia ma le langi mama ma le fo mai fo fanunga le leo le nei as fo ma le nei tae ma tango fie ia vi le lofa ma le anga le leo le tua o le anga le leina o le tua mo fai fo iona toe fo ina le ola ma le malos ia e mese fo o seisi aso fo e fa popo le aso o le soifua o lo soifua ma lo ola ia o ma fai fo iona tato toe pa sanga I fo I matato filo ai lunga nei por kalame ia e tu fatu mai fa so mai fo ia e ala lava ile upu ma le fionga pa ia le tua a te au nei ia e ona tato wo le tua stato tala ia fo I mai ia ona a matala le tato mta upu te au nei ia mato fifia fo ia e o mato loto ia te oilo mato tua le nei te au ala fa I mai lo fa nangu fa nunga le leio lo fa e mesio lo fa maoni ia te mato mato whaftai le tua ono lo wanga le leifa soa I so se vaenga o le soifua mo mato tangata. A mato iai le nei tae ao le tua e ao no mato via e mo mato whamanu watu I atu oe. Le tua leo le mana o le tua leo le pule. O le tua oe o tua o le li oe o le ifo iai mea uma lo mato tama. Mato whape atu le tae ao le nei. Ia whafo I atu navare vi inga I atu oe. Aftai lau pui ngo lau leo ngo lau tau singa I lo mato wola. So se vaenga sa mato iai sa e le tua unuaina I mato. A o ne tae ao le tua leo o mato iai lungo le mato por kalame. Ia mato te whasoa fo I mo mato tufa I lo le leima lo wha maoni. Ia le lava I lau a fionga pa ia o wha pena o na mato whaita wina. Te talo le tua ia te oena tia le whata wa al tangata. Ia arula upu mane mana le ne aso ia aina sanganga. Ina ia liu wa oe malofi na ngalo ta maa whamnuia sio mātou o tunu le tua whamnuia I o tangata ai mese le tua nato umafo I lungo le nei polo kalame le li I o atu I lo wanga le lei buia mai oe le nei aso le tua ono lo suafa Yesu amene ia na oe silsila I fo ono oe silsila e lungo le tato TV e wata oto mai le tato mata o pole ala tato tala no I le tae au nei ile evangelia a Ioane lo matau po lua. O lo iai le tala na ole le liwina Yesu. Po ole ua le liwe Yesu le sua vai e fai mawaina. Ta o lia le sa tato tala noa le matau po mua ile liu tino mai o le upu le atua. Po le fuafuanga le atua sa ta oto le finangalo le atua ile a matanga o le larorangi. Ina ua pa umafa le tonu le lua I tangata sa tuku iai le mana onga male la ngono le tuar tanga te pitai wa le o matasi le futia male umele pe o le ufa samo ina o to ilalo le tangata I fao songa fa pe na ona fatanga ina I le tangata le ti apolo u fale I tonu le ainga pe o inala na to e ile to fa I le finangalo le tua ma to li wai le fa to fala inga le ina ia saunia matape na ina se tino o le upa Peila le tato ia I le luo I le tato mata mo mua ne Ioane. Le ai o lo ia le tala fa pe le tusila Ioane. Ua liu tino le upo ua liu tino le lo kou le ola. Amene. Ele fa pe ala ina ua ngasala le tangata ma matuli ese le tua me fato anga I tena le tangata. Ai sa alu ale tangata ai sa ia le faku ma le loko le akua le kaka. Amene. E ui ala ina wasise le tangata ma fa le tonu le tangata. Ai sa to sa ili le tua. Ma toe fetutu na ile fina ngalo o le tua. Se si awala, se toe fa fo I mai le tangata.
ma se to au mai le tangata I to tonu o le mamalu sai ai mo mua ina ia fellowship le tangata ma le tu ono le mana onga leo le tu le tangata e fia mafuka le kua ia oi amen e fia mafuta fo ile tu ia cha peila le tatum ta puna le sa tato tala noa I le ta mo mua le Ioane evangelia Ioane ua le utino le upo le tu le na sa wai le Ioane patali fo Ioane le fa le angelu ia saka via amen ole a fa naulo lo tolua amen ole a fa nau mai le tangata le ingo ia Ioane ole mena na la inga musa ka liono le ono le talton amen pa foi fe ono foi mai saka li o io tangata o matua ele ma fainga koe fa ngaulo ko lo ai tato tu ile fina ngalo fa sino le tu amen o le tua pe makua pe la kiki kaka o le mea fina ngalo ile tu fa alleluia awai ole upu fo ia le tua ele fo ifu e fa ta unuina le mea o fina ngalo ia ile tu ele fo ifu mai la le upu le tu se longa fa ta unuina le mea o fina ngalo ia ile tu te pelo le tato mta upu na sa ia na se to summarize la titi le tato mta upu mo le na ile upu le o liutino mai le o eman wi ai mo mo wi ai amen awan fa pene ye le liutino mai le upu le ale tu ia ele lopo fe nga ia nga ele tato fa nga kebshan ma foko sa nga ele tato savalinga pe ana fa pe ele liutino mai le upu le ile pe ana fa pe ele liutino mai le upu le awale upu le ale tu le sa tu po ye perfecta tu po le fenga tu ai tele tanga perfecta sa lato balo ia e fanda o mai o mesia len awala mai ia Maria le tau ya pela le la so ato le tatum ta o taiao le o le ua va venga le o le ua e fa ilonga le na faia Yesu tonu I no le mata ona ngatu Yesu e fata unu wina le fina ngalo lona tama pe o le mata ona nga yatu Yesu e fata unuina le missionary na awina mai ai o ia po le pongai ma le mafuanga le na mafuai ona liutino mai le upu le o whaingo nei a Yesu ke bisu ina ia wha wau le misiona ma ia wha pena ona toe la langa le toe lalo le tangata ua wha pena ona pa u ma toe lalo popo ile amatanga o le fuafuanga le tua amene e peila le whai ungo o le tusi le mo mua evangelia Ioane mata upu mumu amene pe onae o ina pe o le wa mata ona tofi mai o Yesu ma fa pena ona fa nga solo mai ai le vala awina Yesu o tangata e a vea mo na so wa o le sile fe so ani ate ia mo le ngadwe ai messe o le fatana le ino le larang ba tangata ina o po le wo o mai le temi nei e peila wa le to ia le wa apostolo ina ona po wa le to ia ni so o Yesu le wo pioki la ko lo no no le laki amen a le o tu ina mai po le o pasi na mai le ngal wenga ia te oe ma o le tangata o fa ola ina po le tangata Christian le tato ngal wenga la le foi o le tato fa o ina o le mission le na fa Yesu bonso amen le o ma vai atu Yesu la wa fio Yesu le lang wa fio te tu foi le apostolo a le ngal wenga le sa fa tino ina le apostolo ma Yesu o le wa o pasi mai aka o le o tu atu ia te o e lau matafa i oi o le fua mai a te ula au ti ute whaatino ina o le tātou mori mawina o le tātou whaasoa ina o le tātou whaelo ato le upu o le atua I le laloraki awa o le mea tonu wa lea pe o lele I le vātu na whaamanatu ina le maliu o ke miso aleluia ai e ase isi me sili atu na tā ua I le soifuanga ma le olanga ke usano tangata o le mele o le maliu o ke miso ono ina mawailu tātou wa no aleluia ina mawai le tātou wala I malo o le maliu o ke miso o tātou sauwhanga I e ulu whale atu I le mele o tātou sauwhanga I e ulu tātou te ulu whale atu I le me sili o le pai o le toto la leo le tamai mako o le toto leo Yesu ke miso le na whaasina sina ina po le na maliu mawhalaba au lumo le satau na tau wai o ia I le vao le langi ma le lalolangi amene so se tuli manu ala e tafe ia I le toto le o tangata umma e whaatotua le maliu e ola amene so se tangata e whaatotua le maliu le o ke miso
Ona ole onga tu tonu le o langa ke bisano le tangata. E fai ama taula ile ba ai le temina o le maliu o ke biso. Le tato fa ilonga ina ile vai aso le te atu nei ona tu atu le maliu o ke biso. Ai ole vai aso le te atu nei le tato fa ilonga ina ile to so fu manu malo mai o ke biso mai le oti ma le tunga mau. Ambene te pela ona tala atu sina va enga na to summarize it tato mta upule le yoane mo. Ile sila le atu. O le tanga ia le atu le tangata. Ele fa pena na tia ia tu le atu le tangata. Le fa pena nga sala le tangata o tia ia ko le akur nga ka malwa. Amen. E uia ina le usta ia tamo e ba ile atu. Ai sa ia le lofa ma le fakko le aku le ngani da. Amen. O le wingo la fa mtala. Ona ina ua le lava vale o ngā leile. O le atua na i fosia le manu. O le pa o le manu na whai ma lava le o ngā leile. A o le toto le manu le nei. Na whai ma ufi o le agasana. O le ata o le mamoe o le ato i Yesu ke miso. Tamai mamoe a le atua. Le na alanga i o ane mai whapea ne whauta le tamai mamoe a le atua natea. Ave e se ina agasana ane na naki. A mene ia ona aso soro mai la ia ina ua agai mai Yesu ma tutofi mai ona so on mata opura le lua le la tato faso e taiao mai ua li liu e Yesu le sua vai e fai mo wina o le ua i va venga le ia o le ua i fai longa le na fai e Yesu i tonu o le a mata ile na ngā luenga fa missionary amen ona fai upu i o te fia fai tawinati ia te o taiao amai wo ile asutonu on fai ai leo le tau sama anga i kana i kali nei sa ye fo ile tinau Yesu tala ina fo Yesu mo na so ile tau sama anga wa uma fo ile waina on fai atu leo le tinau Yesu ya te ye wa le ai sala to win wa fetala yatu wa fetala mai Yesu ya te ye funai sa e ala una ya te ele yo o ilo tu oso. O le sila va enga leo te fia tala noa ia te oe tai au. So se wha moe a tāpena ina, e ona e sila fia foi tono lo a inga ma le tāpenanga o meangi o wha pui ponga o musanga o sawhai. E le wha tamala le a inga lo le tāpenanga o mea ia. Amene. E matua e tua ato e iai le lei ma le poto e wha pena ona sauni ai mea umai. Ona o le a o le wha moe le fai e le na o tutono le ai o le nuu ma le tu malo le ka le sia ma tangata uma o e o le awana aulia a wale wha moe le pe o le tātou tala noa le tai au nei o le wha pui popa a o le ala pe o le tātou whai tau na ta upu tai au le nei o lo wha pe mai na bala aulia ai Yesu mo na soko marona tina i tono wha pui puma lea. Amene. A whapea wa tele a whapea wa kele le ingo ka le winga o le maa ngai o le winga. Ia sala inga uma le winga. E le ngata ina ua uma le winga. A o le maa ngai o le winga. O le maa fua anga wa lai o uma le winga. Ongo lea. O le maa ngai o le winga. O le maa nai o le maa nai o le mea ai ma le maa nai o le winga. Ma le maa nai o mea uma lai fai tono le wha pui puma. E wha o sofia ai le langona fio le tangata. E wha pena o nga nga opea i le mea lea. Aisea, anga lai nga ke ino inga. E le ka pe nga whaakanga. E le whaakanga ka pe nga le wha moi lea. Sa tua ato e iai le lei. Ma le whai mea mai a e o le ainga. A wā o le wha pui puma lea. E ko akele ka ngaka ia e walauri ai. A lea lai sa wale tātou mta upu tai au nene. Koe mai, na tala ina fo Yesu mo na soko le tau sam maanga. Logo winga, nga wala au lia Yesu mo na soko. A ko maronga ki ngā e ko kongo le kausa maanga lea. Tana i kali lai. Koe mai, ua uma fo ile waina. O na fai atu leo le tinao Yesu ia te. Ua le ai sa la tau waina. Ua feta lai mai Yesu ia te i funai. Sa e alauna ia te au ele i o ilo i tukosi. Amen. Le ale wingo le upua Yesu le whailu tina. Funai.
Sea e lang na ya te au ele yo o tu waso. Ai ole ale me wa lai ona lu sa o Maria ia Yesu e fai le mere. O le walu Maria ma fai lo atu i lana ta. O le walu Maria ma fai lo atu ia Yesu. Yesu wa umale wainga. Amen. Wa le se wainga ele ko so maanga wa uma. Hallelujah. Ai fa lo le tala Yesu na fai a ilontina. La e launa ia te au ele yo o tusu. E pula sa fa ku mai fai al talai al vai la lo wingo lo fa pe aku Yesu ya mami. Na la fe au ya kia o le yo o le kemi fa kingo inga ila ma. Amen. O le ale me wa e fai mai fu ya kia o le yo o tu waso pe le yo o taimi e o tenga lue ai ma fa pe na na fa mata ina ila ma ma fa mission. Ka wa wi e tu fa pena e winga il fa talanga Yesu po Yesu le fa ilon tina ai o se mema na ya le te mo mai ile tala Maria le fa ya Yesu. Amen. O le tala Maria ya Yesu wale ai sala to winga. Amen. E mala malama le Maria ya Yesu. Hallelujah. Ona ole mafuanga ele na malama Maria ya Yesu. Onga walepa nga mafuka Maria malanga kamo Yesu. Ma o Maria fo ole tangata ole malama le leia. Ile faalinga na mai ele angelu ya Maria ole ato oe ole to mai le ngama pa ia. Olala yele tali tonungo Maria malona fato tuama. O Yesu le la ke mafuka. O io ole tua o liutino mai. Amen. O ia o le atua, o ia o le alo o le atua, le o le utino mai, e ale le whalinga le na watu ia te ia, o le toa o e Maria, e leo se ko mai seisi mea, o le toa mai le nganga pa ia. O le mafuanga foi lea, o le lefe, o le alu sa o Maria ia Yesu, e leo fe silingia le mafau o Maria, pe leo Felo fesasi foi le manato Maria. Ile tangata o le ala alu e fasoa ye, ma le tangata o le ala alu e fai ye. O le kala Maria le ngafai le ngakama. Uso lai o le tala Maria lai fai ila ngakama. Pe ngafo o le kingapu o le kama. E mawhai o whaifa pe ngasa o kala i sau kapa. Po le ase se meke mga oi. A le walu Maria mawhai a Yesu. Yesu wa umare wainga. Afi mai Yesu funai na ia launa ia te au ele yo elo tu waso. E ui ale ele yo o Yesu le kai mea ngalue. Ai wau sika i Yesu ilo makinga. E kusa male wha kongunga le wa au mai. Bye la iei. Bye la ka. O le sila le sona ma na ia le napo le si vai ngata ua na le wa o mo mai whao ia le. I mata upule ne. Ele tu ina Yesu ilona temi te tau ona galue ai. Ai ua fai faatino ina ela ilona usita ile faato nunga lona tinala fai mai. Yesu wa umale wainga. Amen. Ama Yesu na ia lau nau ia te hau ele iyo. Ia lau na ia te hau ele iyo o ilo tu wasu. Ele koe kani mai la maali ele kana lea Yesu. Mauala le tala Maria na fai au ama. Amen. Na e sawa ina i le fai upu e. O le tala o e malamala mai. I fai upu e wha. Fai mai, u fetale mai Yesu ia te ia funai. Sea e alauna ia te au ele i o ilo utu wasu. Fai upu la e lima le fai mai ai. O fai ane lona tina i au auna. O se mea lava e fai mai ai o ia te utu. Ia outou fai a. Amen. O le whātua tuanga atoa Maria malona talitonu. O lea ua tupu i a Yesu. Awa e siua e Maria. E mawhainga hepe le mea lea. E mawhainga na tupu ai sea. Leanga o lai mana malama le leia maalia de la mafutanga ma Yesu. E hala le whaalinga na au mai e le tua. O le akali o le akua le o le awhanga au mai a maru. O le alo le tua soifu. O whaunga ai le tau pou ia Maria. E awala mai ei le whaola tanga. Lea la ua fesili maalia ia Yesu.
O lea ua fa pe aku mali ai Yesu wa umare wainga. Ana fa ilo mai Yesu pe fa pe mai Yesu I non tina. Le ia lau na ia chau ele yo o tu. Pa longo na le tala Maria le fa ia. So se me fa mai ai o ia ku. Fai. Amen. O lea ua matu ai ua makua I kalikomu wa mali e longo no. Ma o lea foi wa ia le fa tuanga o Maria. E winga ia Yesu le la te mafuta. O le alo le tua soifua e mawhai e Yesu o whakupuru mena. Amen. E mawhai e Yesu o na whatupu le wawenga I. Ona o leo le iloala awa a umangise mea whapenga I kongo se whapoe pongo po le ase wha moe moe whai. A umala le vai pe uma mea ai o le ale mea uma I kokongu I a laile I kofu karaka o le ale o le fesini na o le ala le se ngai o inga le a ingo le a fai le mea le ua le isen. Amen. E le no po le ale mea a fai. O le sikala ave ngai ave le a ingo o le lupa a. Amen. Alleluia. A pe o le mo ba ai e o Maria. Me se foi manga yo le mol tina mtala. Baba ai Maria e ui anga wala unia Maria kongo le whapui ponga le. Ai sa baba ai a Maria I piko uma o le wha moe moe. O ngi mea e whale kongo ma ngi mea sioki o angi mea uma. O leo o tali tonu a Maria. So se mea hepe kongo le whapui ponga le. O lona tali tonu ma. O leo o ia Yesu kongo le wha moe moe. Amen. O leo ia Yesu I tonu ui. Leo ia le tua ina te whaia le wawenga pe na te whatupuina. Amene, le vavenga. Ma wawai aku wa le se vai, ma umale de wainga. Alleluia. Fai pa lima fai mai, ua fai ane lo na tina ai au ona. O se mea la mai fai mai ai, o ia tautu, ia o tau vaia. Mamimra fai upo e ono, sa iei vai maa te tele ono, e tai lua pe tai, tolu paitai vai. Pei o le tu o le wha mamaino I utaia. Alleluia. Mai wa feta la yato Yesu ya te lato. I nā whātu tumuia o vai sua vai. O na lato whātu tumuina lea. O lava I lau. E le mawhainga koe kani mai maalia I le tala Yesu. Pawaanga whaia koe Yesu ya maalia ni ulo maalia mawhai au aunga. O le mea e whai mai e Yesu e whai. Pai. O le manai ala I le vaenga. Ele itali Yesu e ele itali Maria ele toi foi mai o Yesu ya teia. Ai le ikali foi au nga ya Maria. Amen. Ai foi me Maria so se me foi mai ele. Ai. Ele fa pela nga fesilia ko nga me ole ali me le la kupu ole ali me le la fai ole ali si me le la suso. Ele me se kala fa penga au nga ia e au ngam I ko kongo le whapoi ponga mawhai aku ia mai. Au ale tala Maria por whatonunga Maria na whai ai. So se mea whai atu ai o ia ia te utu. Whai. Ona fwoi ole tali tonunga atoa Maria maro na whatutuanga. O leo tuku ia Yesu. Wa ia mautinoa. Wa levanga la mafuka ma Yesu. Ma ia kali kongu I ngai. O Yesu wa leo le alo le tu. Ole pongai foi lea ole tau muri mule ole netina ele taimina whasatau ina Yesu. Ma le taimina toi tu ai Yesu. Taimi uma nga whaamasingo I ngā Yesu. Alleluia. Tanga so se kinga ele mawhai o nga babae se aku sanga kama o lunga luko ma lunga whaku ako. Ole ala le me kupu ilanga kama ele mawhai nga ngofo ngofo ai. E muli pea mai atuli mata ina pea po fea le vaenga la o fea le meo le ai uanga iai le taunu unga o Yesu. Amen. Tina le Maria. Ai pe ole vavenga. O se vavenga o fofonia tele le vavenga. Amen. Pa bela ia lea. Sa iei vai maate tele. O wingo vai maate tele o wingo fa mai a fua e fua le e kusa ma kalonge. O winga o kalonge ola. A ka longe amen ele ka longe la po
Aleluia. A leo fai mai Maria I au au. So se mea fai mai ai. Uska ima fai. Fai melo Yesu I au au nai. O fetala Yesu Yesu ya te lato. I nā whātutu o vai sua vai. O na lato whātutu mule. O la vai whea. O la vai lau. Winga ka ulaua. O ai lunga le kumu le pakeke po kumu le. O le ka loki. Aleluia. Ua makua ai lumu ana sua vai. Alfisili nga kupur kai mila nga asu ai nga asu mai au ngale vai mai oi vai ma akele ia nga liu wanga mai ngale le sua vai. Le ai ele kupu mai le va venga ngal ke mi asu mai I le vai. Amen. A famele upo Yesu le sa il fai upo lus le fuma fai upo ban. Pena feta la Yesu fa pe. Ua fetala I atu o ia te lato, I nā sua ne ia, ma ave I le pule o le tausamaanga. O na latou a watu lea, ua tofo fo I le pule o le tausamaanga I le vai ua amene. Mai, ua fetala I atu ia te lato, I nā asua ne ia, I nā ave I le pule I le tausamaanga. O na latou a watu lea, ua tofo fo I le pule I le waina, a ua na lei loa le mea na mawai, au na nasu le vai wala tau iloa ona vala watu lea o le pule le tau samaanga I fatoa fai ava ua fai atu ia te ia e mua na au mai e tangata uma o le waina lelei pe a telefo I le inu iai o tangata ona au mai ei lea o le waina leanga au atu e oe le waina lelei o mai lava I lelei tu aso. Amen. O fere me nga kupu ai le vavenga lea. E lei kupu I limo le pule o kausamaanga, nga kupu I limo le au le nga asu le vai o le pule o kausamaanga. Alfa I upo e valu na fai mai ai. O fetala I atu ia te lato, I nā asua ne ia, I nā ave I le pule I le tausamaanga. O le upule ai Yesu nga fai au ngoe nga asu le vai. E le iliu la le sua, e le iliu wainga la le sua vai mai le mea nga asu mai ai le vai mai kokongo vai maa ia. Fako ali wainga le vai inga ua asu le au le vai maku inga aku le pule le kausamaanga o lima la le au le ngasu le vai anga le pule le kausamaanga o inga nga kupu wai lea le vavenga. Amen. Aleluia. O inana tupu le vavenga o ke I le pule le kausamaanga e kofu aku ua mea strong ale wainga le. Aleluia. Ai wanga le lopo fele me nga au mai ele winga le. Ale fa me fingo pa ia le tu. Pero me ta upule moni ma wai wane me ta upule. Wanga o nga la ko role me nga su mai ele vai da. E mai ala le vai o lai sua vai lai vai. Ai nga fa ko a kupu ale va venga I limo le au nga inga wa ia su le vai. Vai ku inga ku le pule o kausamaanga. Inga la ke ele pule o kausamaanga. Amen. E au nau tana no atu whapeto o le atua whai wāpenga. Ana ial wha soa fo ia nisi fo o una le atua nawa ia so sa au whaarunga lungo e. Tua I o ai lo loto mo whaftai e le atua. Aleluia. Amene. O wāpenga le atua o mea e kaukele ma whau e kupu ai se wāpenga. Amen. Ai whaonghai le atua mea ngai wha kupu ai wāpenga. Aleluia. Amene. Pe o le tala fo I le. Amene. Pe o le tala fo I fafine le na. Aleluia. Le fafine le na. Lona to lua le na oti a saul kangaka la abe la fa ngawe. Kong yele e kala. Amene. E se awo wale ro fafine po fer me la le so me se kupe kong yele e kala. Awa alfa mo nga male. O le whamoe ngā kōr whawhingi, o longo kōrua. O ngā longo kōrua o le pōku manosi le kongo longa ainga o ia ngā ki sapala inga mea ai, o me whawhanga ai, ia malanga whanga. Aleluia. A le ua oti le, e ko alua le whawhingi. A ua saule ka ngaka ngā i kālafu o le whawhingi. Manga o e waku le whanga o kupongi ele e kālafu. Aleluia. E pe alana maalia fo I lau whaanunga longo fo I whamtalaina. Wa ese ale, Ngana tangata ia le no ia I vavenga ma me tupu I le soifuanga le tangata ia ma le
male ngalue mai o le tua ma nei ai aleluia amen aleluia so se ngaruenga le leia e te whaia ma so se ngaruenga matango fie e te whaatinuin e le ngata o ona le tua e so si tasia e te anga le leia amen o le ale me wa e makibai e whaakamau a inga o e le whaakamau a inga i ka koe le tu samolo tātou wanga le leia ma peo lena tātou peo le pata upu lea le tina lea ngā woki langa kanga le ngā rusa o le au ngā lea kua amene o le tangata o lasa ngā lue ai o le tangata o le sa au ngā ielong po lua o le tangata o le sa lako au ngā ilalo le taita inga le tangata amene a le wānu le fafine ma whailoa i ai le tangata o le tua ina ia sosongi mai ka ngaka lea kua i le ngaka le a inga ne amene e tusa ma le pangatia e tusa male e tusa male pangatia male puponga kia le ka o kongo le aina le ponga le ko sauna tangata e onga kupe ia pe onga me ia ngai ka la fole aina le tinane inga ia ba kule fanga o kongi isia mo le mo fa kongi le ka la fukile aleluia le mana ia fo ia na mata upu le la fu ia su e mara fu ia fai tau aleluia o tele yo me fa pena te tupu le soifuanga ma le olanga le nei tonu lo ainga ma tonu fo yo lo ainga ma tonu tātou loto i fale ma mea tātou te iei e le ia se ainga le tupu aini me fa pena amene a o le sa o le tangata e te aru ma le sa o le tangata e se sa ai o fa fita auki amene ma le sa o le tangata e te tala noa iei e fe so ani na ai lo tātou o tātou pupuanga tia po lo tātou pupuanga ni ye. Ono tinale le whapea na anu e sisi mea. E le whapea ngā anu se ko ingo le kāle sia, pe ngā anu se ki a kongo le kāle sia. Amen. Aleluia. Tasi ale pa whau le tinale tu mai. Ke anu sao ale au aunga le kua. O i e maua mai ai lo uwhisoasoaki. Amen. Abre tala fine. O oti la tane o lena au omna yate oi. O lau au omna o la tane. A wa saule tangata sa mato ai ta lafu ai e wakura whanga kongi ele e ka lafu ale mawhainko kongi. Amene. Aleluia. E oisia wa venga e whapena ona tātou mawhawho pika ko ke whale ango i pika ko ke mga kuma mai isi mea e whapena. Ao si mea whatau wa ale nai ngā lue mai ei le atu, ma whatu poi e le atu le wabenga. Whapena fuela le tala lea i le wina Yesu o sua vai e whai mawai. Amene. O le wabenga le mena tupu i limo, e le kupula le wabenga i limo Yesu. Ngā ale whakongunga Yesu ngā whai. A le mea ngā kupu e le wabenga, ngā kupu i limo le au ngā o le ngā asu le. O le ngā asu le vai. O le pulu le kausama. E whapena foi la whawhine le. O no lea lana whai eile perfetto e le sei. Alu e no uma mai ipu. O ipu le susua ma ipu e le ingi me o iei. Au mai. Amene. Aleluia. Whai mele o le tala le perfetta na whawhine. O le ala le mea le ilo whan. Le ase mea o iaki o ilo whan. E malamalama le tala. Ai whai mele whawhine. Ko e a singa whangu sua au ki kila e. Al kalanga al perfetta na fai ai alwe al kalanga al tangata o le atua nga whawhine alwe au mamai puai ko kua o ingi ipu mangi meongi wangi whangu ale ingi meo iei amai uma aleluia belea ka pungi fa ko e numa ka pungi fa ko e kua kango le sua unga ko e mai whangu nga lingi lo ola so ma fo ile pe tanu ne ye e whawa senga, e kawa ngea maila se whangu lai kiki, o lai ei vai ma se whangu ke le ingi vai, e whawhewhenga kongu le whangu la po ale le whangu lai kiki. Amen. E umma le whangu lai kiki le ko kongu le whangu la po ale, e le kai kainga lilo lalo le piko i lalo le whangu la. A le ale mea le nga kupu i le va, venga le ki ngāi. O whera le mea nga kupu i le va, venga le. Ele kupu i limo le perfetta nga kupu i limo le kinga.
Aleluia. E o foi la ia tātou mo le tātou foi o langa sa ili mo le tātou foi o langa tamo whai le tu. Aleluia. Awani o tātou manatu whatau wao le ase me wa whao ngai le tua. E whapena ona. O le ase me wa mai le tua e whao ngai nai oila na nganwe. Aleluia. Ona e taune tātou whao ngai. Aleluia. Na tātou te mana na oni mea blako puka. Mangi mea ki ke le ngarue mai ele tu. O si te mea whatau pa ala ki o ingaia. O ingaia whai wa venga ele tu ia toi. Ngā fo ie ia le mea ia ki oi. Ngā fo ie ia le tā leni na ia toi. Ngā fo ie mea na i lo whani. E whao ngā ia le tu e whatupu ai le wa venga. I te tono roa inga. Aleluia. Na fo wa e fo le mea no fa le to ia o tu na fo ia o fa nga ina fo o i ton no ai mo le ka le sia mo le mea ro nga lu mo ta to nga no ke. Aleluia. Amen. Ia le tua. A ina ma tua ai tu puai le va venga le. O fa penga nga anga le uma i pu ma le i se me ngi fangu ko e o fiu le fa finge ko so ngi si fangu Elea, for me Elea, ele to the swap. That's the miracle. Oleva venga. Tu purva venga i limo fa fingele. Tu purva venga i limo o ngolenga asu le vai. Le pulo le causa ma. Alleluia. Tu pu va venga i ate. E tu pu va venga i ate tanto. E a foi no tala no atu whape ia to e te au ne iana le tātou mta upu pio le tātou tala no ina. E whao ngā oe le tua. Amene. A tātou tali tonu mo tātou sita i o le ane mele fina ngalo mai ei le tua ia te tātou e whai. E au ngā kako ngā wai mo kako whanongu. Mo kako submit mo kako sabavali e kusa ma le mea laife tala i mai ei le tua ia te tātou. A fita lai foi le nga pa i o le tua ia te tātou. O tātou sta. Aleluia. A tātou o mai foi ma tātou o i le tua. Kako o ngā ngā i rumo reku. O wā kako o le kako kumu i rumo reku. E le roa po whesau le kua e ngofo te. Pa kumu kere kako. Aleluia. A tātou o se whātumu ina e tātou e ale le mano le nga pa i o le tua. Ma se whāutu fia le ngā lala le tangata. Aleluia. O se ia whapena no whaunga ina i tātou e ala o le ase mea o i ate koe. Le ase mea titi i ate koe. Whaunga o i lea. Whaunga kako i lea kua. Amene. Awani o tātou manatu si o kako mauangi mea ki te lea. O ka mangaku ufole o kako whaunga kako i reni. Le ase mea o i ate koe. Whamumu. Le ase meo ia te whamumu. E sau ale o lea koenga, lua inga, whaatupu tele ina, whamumu watili. Aleluia. Whapenao na whamumu ia ele o tangata e toa tele, pero whikala fingele. Le ngaka inga ua, umako kongi na ikana. Mele male perfect. O mea ko inga, ele o lai o imana whanga. Aleluia. Amen. E pe ole tala tuna le tātou mtau puta au le nei. Mo tātou whaso ai, mo tātou whetufai. Ona ole whai wā venga o le tulu i tangata. Aleluia. A whai pefo iwa ia te oe le mea lofa le whamaro loma. O wabato e le tua le mea lofa ia te oe. Whaunga inai oe. E ui alanga le fio mai le tua. E unga kako vai ako sau le tua whaantini. A ua whao ngā oe le tua. E ua whao ngā oe le tua. E whai mā la vaaro na whina ngalo. Whae e ai o tātou lima mua tātou pai atua i e o loo a mamai. Ma e o loo mubira so soan. Aleluia. O lo ta oto tono le fionga pa ia le tua. Whai mai e whao ngā ina le tua me wā lea. E wha mā ina ai e o poto. Wa ia le stangata e ta mai ma le stangata poto. E ngake leilo inga lava le upuma le fionga le tua. Aleluia.
Manatu I for lava ilona ia lava tamai malona ia lava tamau ainga malona poto. Amen. Awale mafau mai le manatu natu I mea na whaia le tua na mafua I o ngā maua lea. E poko. Amen. Alleluia. Ai o mea ia na tutupu I tono le ngā ruenga Yesu, pole amatamata ino le ngā ruenga Yesu. O le lili wina Yesu le suwa vai e whaima waina, o se vāvenga, o le wai vāvenga le na tupu I tono I kana I kari lei. I le taimi o le whapo I poka. Alleluia. Pela na batu le tātum tau putau ne, e le fisilingi e Maria, pele I masao salo Maria. Amene. Ia Yesu lea late mafuta, wa levanga mafuka Yesu Maria. Taimi na whanau mai ia Yesu, sai sala mafuka ma Maria, olona tina. E winga le ka ua mai kongo le fionga pa ia le tua. Ia la winga e winga, na whaia Yesu se me aia, ai Maria ma Yosef. Amen. A wa e tau whai mai, sa whi soangi Yesu I ngā ruenga ronka mao le ar kamuka. Aina wo yo na po wo fata unu ina, aina perfetanga po wo yo na po wo tupo ina, ili fina ngalo le tua, e te tawai o na fata unu ina, pe te tawai o na fata unu ina le misiona Yesu na fio mai ai le laronangi le nei. Amene. O ina rona na amata ilo ona, ona nga ilo Yesu e fati no ina le ngā ruenga po le misiona le nga mafua ai, o nga awinga mai o ia ele tua ile laronangi le nei. Amene. Wale fai mara tātou na tā upu tai au ne. Ole waina le na li liwa Yesu. Amene. Ma fai foi ona li liwa na Yesu. Olo soifua malo waka. Pe a fai. Tātou te talia ina o ia fai maali ma faola ino soifua. Ona ole tangata lea. O ia leo lea tua soifua. O ia lea sai ai le fuafuanga lea tua i lea amtanga. Ina ua liu tino mai ma fa penao na fai le tino le upu. E ala ia Yesu ke misu lona sua. Leo wa fiu mai, leo wa e mawai leo la. Leo tato saufa ngā ai le manuia e whaava vautu. Leo tato ai I manuia wa fo ina e le tua ia te tato e ala I ona alo Yesu ke misu. O leo wa ia le wha peripele ina lona ola. Mele leo tu se Filipi eno. Upo polo ya Filipi. Me na tuko e ia lona mamanu. Na tuko e ia le no foali. Na tuko e ia mea umala e whai le langi. Ai whai mai wa fio mai wa wha mauralo te isi o ia I angelu. Wa vea o ia male o loka. Amine. Oka se alofa I ngake le. Se alofa I nga muti vale o le alofa o le tu. E uia inga kako pio pamo kako fale kongu. E le o mabae le alofo le tua ia te tatou. Alleluia. Amene. Ai peio le tatou whasoa le tai au le neimo le tatou tatala noa ala le fionga pa ia le tua. O se venga na tupu ia Yesu. O se venga na whaia Yesu I tutomu I. Amene. Ua na ole upua Yesu na fetalai. Ai na whaatino umai tangata sa ngā lurua I tonu I papui. O wane o tātou manatu mai a te tātou, au fwoi te tau whatau wa aina oi atu. E iei ale mena I atu oi whaongai oi le tua. Amene. O wane o tātou manatu ai whapea e, ka ika ia ngā o le, au singa, amene, ka ika ia le ai le au ngā mea. Ka ika ia ua ngā o, au ia me o te ngarue ai, le ai. Awe ese le mawhauwhau na. E me aisea, e le aise isi e vale I lumo le sila whanga le tu. E whaonga ina umai tātou e le tu. Ma ua tofu tātou ma le mea lofo wa au mai e le tu. E whaonga ina I oi. Aisea, ona e te whesoasoa ni ei lesi o uso. Tātou te whesoasoa ni ei I e o lo vai tātou te whesoasoa ni ei e tala ina le fina ngalo le tua tātou whesoasoa ni ei e au mai tangata I tutono le malo le tu. E whātupu tele ina la e le tua si mean le titi na ia te oe peo na whātupu ina e fine lea. Alleluia. E peo na whātupu ina
I le fafine le sua ua fiu e upu ele uma. Aleluia. Inga wale aia se meo koe wale ai se fango koe. Pakwa i loa lewa. Pakwa i loa lewa utu le sua u. Ma upu ku kongo fango. Le tamau a inga nao le tu. Le sosia nao le tu. Lo fa penga o ma fua inga mai ele koe a kako. Ale mele o le silba inga le o le kai kako. O le tato le malama i mea lau au mai ele tua. E whaonga ina i tato. Aleluia. Au e whaonga ina i tato ele tua. O le ale me fina ngalo i le tua i atu. O le ale me fina ngalo i le tua i atu. Whaonga ina i tato ele tua. E tusa ma le vala au ua vala au ina i tato. Amene. O le ala le vala au ua vala au ina i lo soifua ma lo wola i le tua. E whaonga o i le tua. Pe a tato talitonu, ma whaatua tua, ma wha moe. Aleluia. I le alo lea o le atua, o le na maliu mai le langi. Ina ia fio mai le lalo langi le. Se ia wha, ia ina i tātou o whaato i lalo ina i le polonga, ma le pōni uni o le angasala ma le. Amene. Ma sa kangi ma le wha o so. O inana toi la langa mai e Yesu tātou tu inalo. Aleluia. Amen. Pero tātou mta upu lea tātou te te aure ne whai mai. I whai upu nei e balu whai mai. Ua whetala i atu ia te ilatu. Ina asu ane ia. Ina ave i le pule le tau samaanga. Una la toa watu lea. Ua tofu fo i le pule le tau samaanga i le vai ua liwaina. A ua na le loa le mea na maua ai. Au na nasu le vai. Ua la tau i loa. O na wala watu lea o le pule i le tau samaanga i le whato a whai awa. Ka le whako a whai poi poa le ua whasea ai ai le whasea ai le MC o le aso. Peo wasa saa ai ai runga le mali. Amen. Aleluia. A wan whainga le o mea o aso whapia. A o inga le lava mea ma le oie e whasea le kakala e ku le aso. E peila le le whasea ale tangata le MC whako a whai awa. Kele le ingo ka ngaka nga maile le mele anga ai mai mele. Aleluia. Ale loa o le tapenanga le inga le whakanga ka penga ele wha pefo inga ka penga o ngi mea ele le uma mea. Ai ango wha pe atu ia te au ni siri yakulanga le me whai ele. Ai lo me whai ka. Amen. E siri atu o nga le me saungi ele kua mo oima. Awa fo ile fo mele fio mo ia le tua. O ala o le kua le o ka ko wala. O manga ko le kua le o ka ko manga. Awa sili na mawalunga ala o le tua na yo tato wala. E sili fo manga ko le kua no ka ko manga. O ka penga ngala fo ka fa ya ba ma lo ai. Ele fa ka penga. Da ma ko i ready a ko ma ka penga le lenga fai le me ngaka ai li fai. Awa le wa saule atua. O lewa iai le atua te tono le whakoekoa. E leila seisi me siri aku mai luko ai. O le atua lewa malu. Aleluia. O le afo e lo tātou whatau. Wa amo lo tātou whaneto. A iai le atua i te tono o tātou tangata. E siri aku rā me whai e le akua ngai lo kako. E paule mea tātou e whai. Tātou te whatanga ina la le atua. Pe tātou te whatanga inga le nganga leo le atua. Se inga lue, ma se wha pena o na matua inga lue te tomo o tātou tangata. Ina ia, whaonga ina i tātou e leli. Na wa ole ase me titi i atu, ole ase me titi i atu. Amene, ai a tātou tuu i le tua, o tātou tango fi ave i le tua. E ngā lue mai le tua, e whate le, ma whala poa e le tua. Aleluia. O le tua whai wāwenga. E leila si tātou masau salo i le tua le tātou te okona iai. O le tua le ona me uma. O le tua le pule me uma. O le tua o io le mata i sau. Pare, amene. O le tua le mata i sau ma le sosio me uma. Pau anu me tātou, o le tua le tātou whātua tuanga i le tua. O nga lue mai leo le tua i ati tātou.
Pe o le upu Maria na fai a Yesu. Malaysia wainga. A fe mai a Yesu ele yo o te. Ele whakali la Yesu se yo o longa kai. A le mea lewa tuni mata a Yesu. O le mana onga o tangata o lai mo mia. Aleluia. O lai mo mia ka ngakal maka o. Papena fu itatu. Kako kele whakali ke mi whapeole. Ai asau lor tangata maron mana onga pole ale me mga awai. Amene. O le teminga alau whakalai lea kua whainoa. Sei kuala sei o lo kai me fai ai ala mana onga le o ka kia ma le o ko mana onga o le fia va ve mo kati. Alleluia. Amen. Alleluia. E a foi la ya tatou o a me tatou te mana na oi. O a foi me o fa pena ona tatou struck o ai po ni me o fa pena ona alu ma va fa tu ia ai le tatou savalinga. Fa pena ona fala vela vengi ai la tatou tamu enga ile tu. Amen. Ave ile ku. Alleluia. Pesili ile tu, per pesili mani ale ka faila kama. Amen. A tatou fa so fo ini mero fa pena ona tatou pia mau ai sakat. Fa so ele tangata te no te tali tonina. Alena fa so ele quero que fa so ele ku. Alleluia. A fa mere fiong pa ia le tua. Alleluia. Mai po ka vika le le ngo ua ku yo aule. Aisha, wai no le ka vika pa u ia ole kuela ve ile. Ai pa ura ili mo banga. Ya. Alleluia. Ai no ke u dia ka ya. Alleluia. Amen. Amen. Ole o se ole va venga le nei pole va venga nei na fai Yesu tono kana kali lei. O ina fa mea na to tele tangata na tali tomu, pe na to tele tangata na li liwai. Ile tala inga lea a Yesu ke riso mon so. Inga kari kongo ika ngaka i o faola lea. O ina na tali tomu o tangata o Yesu o ia o le alo netu. Amen. Wa le tato te fai tau le fiong pa ia le tua le fai upuna se fugu. Wa bai ua fai atu ia te ia e mua na au mai e tangata uma le waina le nei. Pe ate le foi le inu ia i o tangata. Na au mai e lea o le waina le anga. Ua tu e oe le waina le lei. O mai le nei tu waso. Pai le fai sumatas. Na fai e Yesu le nei ua i fai longa i kana i kani leia. Ma faa ali mai e lona mabanu. O na talitonu wai lea o na soko ia te inu. Vai lai. O le fa muri aso o la fola ufisili. La fa no ufisili aso o ka kale o Yesu. Ale wai fa longo le mata o ne fa mai. O lu wai va venga le na fa Yesu. Amen. Mai na fa Yesu le nei wai fa longa i kani lai. Fa ali mai ai lo na mabana. O na talitonu wai le o na so o ya te. Ya le la fa ka maka ka kom so o ya kofi Yesu ya Yesu. Na lo wa maka kasi wa venga lo pula e maka le va venga kasi. Alleluia. Le wa mata ona ngalue le tua. Wa le wa mata ona ngalue mai le tua. Alleluia. E fatino ina le nga po ole matafa yoi. Na mafuai ona fio mai Yesu le langi le nei. Na mafuai ona liutino mai le upua le tua. Ina ia sawe faola ina tangata o le lalorangi. Alleluia. Awale atu ma le faa moi o le tātou por kalame ne faa utu ina whapea. O le faa o le tanga o saunia ma tāpena ina e le atua mo le lalorangi atu. A iela se isi va enga o le tala inga Yesu le lalorangi le nei. E pauan mea leo te loe au i e laura vai a savalinga. Ua na o le faa o le tanga tele le na whai e Yesu e ala inuna baliu. Amen. Le ata le nao le whaala tanga tele le na saunia Yesu. E ala ilo na maliu. Na malingi ilo na toto. Ina e whaasawina i tātou. Malange ina mai tātou. Pai popua ngā mawhangita o le soifuanga o lo tātou iai. Alleluia. Amen. Na fua ina i e le tua le malosi ate. Oi.
Au mai e le tua le tamau ainga ia te au na whatu tupuina e le tua wa venga i o au. Amene. Aleluia. Whaafitai le tua o whaonga ina ai tātou e ala i whaamalolonga o mai. Isi au na le tua whaonga ina. O tali mana ongo tangata e ala i le whaonga ina oi. Amene. O le ase mei titi atu. E whaonga e le tua oi. Aleluia. Le ase mea whatawa ai a teawa e atu lo tātou whatu tuaga mo lo tātou whamoe moe i le tu. Se e lifi lunga i le kua. Amene. Aleluia. Amene. Whai venga le tua i atu. Whai venga le tua i antea. Whao ngā oe le tua. Whao ngā oe le tua. Au ni mele manga o i le kako usi ka yaku yake ia ni mea lai whinga ngalwa. Awa anga le usikai au ngange i whakongunga Yesu. E le hepe le mele. E le isi me kupu. Ai ang whapea fo e whekari ia au ngā ia sa ngā nunu e ko kongo whapui ponga mamalia ma Yesu. E le ainga se me kupu. Amene. Mangu e le kupu whabeka ni. Au le ana mina ka whai e. O le usikai ia mal whalong. Amene. Aleluia. Perkala Samuel udah kafai ya Saul le kupo salaet. Perkala fo uai mar malama ya. Amen. Ale fasioki uma mangu ela ku foi failonga ia foi. Ngai foi fia kama ku bolonga foi fia po. Ben. A u fe kala ino le ku le befa. Fai. Tu sabe que vai com manga, fai. Ai sia, a ele ka ngakale u fe kala. Pero ele ka ngakale o fai mai, o le akua le o fe kala. Aleluia. La ku sa mo fa no kula ma mal pomi kangi mai. E asigi ma. Aleluia. Fa mela so mo lua. Se o sky sili nga ma mo. Fa longo sili ka naka. Amen. Le le sky fa longo fai le me la fina nga lo ile tu. Awa nga le sky fo ya o ngei il fa komunga nga wako e mania. Ia le se o nga fesi. E mania le anu me la fai le melia. Mo ke le nga ka ko. A fai ko fa komunga me fai e ko kan me fo. Amen. E fesi li e fi lo. Au ia lo nga ia le ko le ba ben. O ia lo fa pena ona tupu wai le me lilo le a tupu. A wai le ma fo winga fo ia o mai le me le na. Ai whako ke ia le au le inga o ia asu inga le suava. E pa iro e wani mawa kua, o le winga le mero wa. O le wapenga. Amen. Winga, e mo mia la ka ko whalonga mo sika i le mea laifina ngano i le tu e whai. Whapenga hoi le whawhinga lenga. Lenga ai ka lafu le ka wakanga. Se mangu e belenga whaanga ue. Kakau. Ele fesili er fafinga ele perfeita. Fa me ia fang mai me. Ele fesili. Pau ana me ala fai er fafinga ele. O le sika ele fa komu ana fai mai ele perfeita. Ana fai. Ai fai ele me nga. O mai lo ale va vinga nga le. Fa pena fo lo tatu wala o no mo lo tatu wala sa ili le tu. O le ale me ala fina nga lo ai le tu. O le ale mea le manga o ile kua moko. O le ale mea le finga nga lo ile kua whaonga inga i kako. A ua whitalai lo le tua i atu oe, a whekalai mai le tua i atea. Pai le mea le finga nga lo ile. Aleluia. A ua whekalai mea le kua e kako koi kanfo i. O isi a mea nga ele fufio la ila lo valawina. Amene. Aleluia. Talai no le tu ya ka ko le me fai. Yo le me nga ka ka un ka ko fai. Aleluia. Amen. Le ali si va venga le tu. Le va venga le fai. Le foi nga no foi some songi. Fasira o filiskia wa nga sedi le nga mai le ku ko. Ya ma ngo mo no ko. O le tangata foi le na fai loa i le tu ya manua. Ole as ang mai ka le nga ke la ve ingar ko ila no pupo isala e lo fai inga ya filiskia. Ole va venga foi na le mega kupu ya Samsung. Ole au vai na no le asin, ka ka wai Samsung.
Ona ni mena ilunga le wa lalo la sinile. O fa unga. O le va venga. Ai ko kele kanga fioki. Amen. Hallelujah. Toko winga. Kaku ska ini mea life ni ngalo ai le tu. O le ale mea o fika lai mai ai le tu e atu. Pe fain ka pe fain ofi. Ue. Bene. O le ale mea life fika lai mai ai le tu e atu tanto. E awa kako whalongo mo kako ska il ka inga ale nganga pa i o le. Kako ke mangu ai mo kako sauloko ai. Hallelujah. Amen. Na ala mero tupu mai le il tato ta putai au ne. Pele le tala le sa wa I fa sumartas. Na faya Yesu le ne ruwa I fa ilo mai kana I kali nei. Fa ali mai ai lo no malu. Ona tale tonu wai le ona so ya tai. Kali kong so o Yesu ya Yesu. Pele ngakale kali kong so o Yesu ya Yesu. Ala to telefo tangata se tonu le fa mo moene. Wala to tale tonu ya Yesu. O ia lava o le alo o le tu. Lea se maa venga nga whaia I lo soifu. A kongo aisa e kai yoki. Amen. A kongo ainga e mai ua wo o le kaimi ua. La laka nga e oki a ke ia lo koe kuu mai wa koe malosi mai. Amen. E ise ka kalo nga whai mo oe aua koe kuu mai oe mai le kuu mau. It's a miracle. Le papeka. Se foi kanga kele me mama ai kingo koe a fioki. Aleluia. Ale termina fai ele te talo fa malo longa ma fai e limo na fainga luenga lunga ya oe. Amene ka koe fa fo sielo malo sima e ko kula e mai e wo e maros ka ku malos. Abenga. Amene. Aleluia. Ela foi na tupu vabe. Ela foi na tupu fa malo. Le tato fa longo mo le tato sta ile mea le fina ngalo ile tu e taun tato. Hallelujah. Amen. Ia fa mo to le tato mta o putai au ne. Ia lona tato wa. Ia lona tato fa longo mo tato sta ile mea le fina ngalo ile tu. Wa ngale uskai o mo ia. Ile mea fa ko ai mani. Amen. Hallelujah. Ma le tale to nungo Maria nga ku ila nga kama pe nga ku ia Yesu. Longa fa kuanga akonga ave ya Yesu moronga kari konga e kupu le mena. Amen. Anal me fa kingo au ngai nga fa kingo au ngai nga fa long ele ese singa koe kali upu ya mali. Au wan me nga fa long o am fai. Le nga ka mali o le upu Yesu nga fai au nga ala ko fa long ma muska. Hallelujah. So o foi le motato. Hallelujah. Ase ba venga na faia le tu ya tso ka mai fa kai le ka ko fa kai le ko fa kuinga mai ka ko mai mai amene ko fa sa winga mai ngalo gola ko ki ala vela ka vale ke minga ya no ngona kwa haleluya a winga nga faia la ve inga nga o le angenu nga ku le va ka vale nga le nga ele le be just a miracle va veka. Amen. Si me fala me lave que kele fa penga ko a kupu en fa sawinga mai ai lo soifua. A sawinga mai lo wola. Kongo lea. Porque nga ka ola ka kalo mo. Amen. Ole tangata le mana tua oi. Tangata le mana tua o yan ta saka. E ka ko skai mo ka ko fa lo le mea lai fina ngalo ai le tu. A winga mai lo le ku lo nga ange. E pui oi. Ole olewa. O le ale menga e kaula vea ia ngafi. Ia ngasa ku ele angelunga. Amen. Fe fole mesa ka ku ye o se fe se mesa fa penga nga kaula malama i kanga kai fasi. Asa ele angelunga sa ia la vea ia ke. Amen. E au ana tanto wa fa longo mosta. Ile mea wa feta le ba ile tu. Ia manato le tanto fa soana ta au nei. Ia anga le fo ile tua. Ile ne foi yaso mar fa un neva yaso me se foi por kalame fa ta oto tono lo kale sio lo wa ingo fe lava me lo ai pe le anga le leo le tu ma ia be oi o le fire fina ngalo le tu ka ko ska ile me le fika kala me ile tu amene ba venga foi ma me wa fa me no foi night ta to le tu hallelujah
ia ona ale me wa vakwele ko ke ngalue fa maongi inga amene ole ase me kiki wa vatu le tua te ngalue mo tato ngalue ina fa maongi nga tato fa maoni na aleluia aisa elifia le ko oino e ka ko ngalue mo fa maoni ona tato sta ile upu le tua e pe ona tato yai ia mana tu sa mo le tato ko kalame na necha yao tau ina yanga le leile tua fuanga malasinga por kalame fa manuia fo ile tua ilo mai mo mai fa kana fo ile meo lo e no pia ai ma e uri mo tai per tato por kalame le nei me se fo por kalame lungo le tato ala ata le TV Cristiano ia anga le leile tua ia ma pe na ona fa manuia tele le tua manatu ia fa unga na tato por kalame le taero nei manu tele ino le tato watu ono le suafo Yesu amene